Bahwa yang rezeki itu yang hakikatnya adalah yang kita cicipi yang kian rezeki. Adapun yang tidak berhasil kita pakai dan cicipi adalah transit Allah. Allah transitkan harta pada tangan kita. Pada hakikatnya harta tersebut milik orang lain. Tapi Allah beri amanah harta tersebut pada kita, saat kita tidak menunaikan amanahnya, bisa-bisa Allah ambil kembali harta tersebut. Maka rezeki yang baik adalah rezeki yang bisa mengantarkan tanyoe semakin dekat kepada Allah. Cara kalon jih, cara pandang supaya droeneuh bék merasa diri hana rezeki. Cara pandang lagée nyoe. Neukalon ureuëng laén nyang rezeki puluhan juta, malah ratusan juta. Tapi Allah beri beban kepada mereka yang gara-gara beban tersebut mampu mengambil semua rezeki yang sudah dimiliki. Na péng gobnyan meureutôh juta. Na aneuëk kreueh ulée. Honda han itong, Honda Supra X. Beu Honda Ninja double cabin, Ninja double R, sekarang mungkin Ninja double cabin. Hantom taék saba. Honda nyan belaan taék, belaan tapakée, meuta-eu jareung, hai ta-eu bak jalan kayém. Ha. Ka hana tuoh nan-nan salah, mungkin Ninja double cabin. Ninja double R. Ha. Padum yum, ipeugah lé gob 10 juta yum. Jadi, sidroe ureuëng rezeki nyan 20 juta, tapi geubi aneuëk nyang saleh. Aneuëk nyang iteurimong peue Honda nyang geubloe lé yah. Geubi aneuëk nyang sehat, geubi droe geuh sehat. Tapi na sidroe ureuëng harta berlimpah ruah, meureutôh juta harta, tapi trok bak oksigen payah geubloe. Harta le, tapi aneuëk ka musibah, tamong ruang ICU, droe geuh sakét-sakét, ubat mantong ratusan juta habéh. Nyoe nyang rezeki nyang toh habéh buet. Rezeki ureuëng nyang 5 juta meurumpok, tapi ma 5 juta nyan meurumpok pakék bak teumpat nyang manfaat, ketimbang ureuëng nyang puluhan juta meurumpok péng, tapi hana geupeurgunakan bak teumpat nyang manfaat. Habéh lawa. Nyang nyan rezeki nyang habéh buet. Dan cara pandang lom geupeugah lam kitab, cara pandang nyang beutôi neukalon lé. Allah dalam geubi rezeki na dua macam. Pertama, na geubi keu sembarang ureuëng. Boh ureuëng beriman, boh ureuëng hana beriman, boh ahli taat, boh ahli maksiat. Na cit rezeki nyang Allah bri keu ureuëng pilihan. Nah, nyoe bak rezeki keudua, neukalon na roh droeneuh, na roh tanyoe dalam nyan. Rezeki nyang Allah bri keu ureuëng pilihan teuh, rezeki harta nyang barakah, rezeki aneuëk nyang saleh, rezeki iéleumé nyang bermanfaat. Nyoe hana geubi keu sembarangan ureuëng. Tapi meunyoe harta nyang kemewahan dunia dan harta nyang tidak barakah, malah leubeh le kafé. Leubeh kaya kafé donya ketimbang ureuëng Islam. Leubeh le kaya nyang kafé, kafé nyang kaya-kaya leubeh le. Karena Allah geubi nikmat kekayaan nyan hana geupiléh-piléh ureuëng, sembarangan geubi. Di na nikmat nyang geubi keu ureuëng khusus, na nikmat nyang Allah geubi sembarangan. Ketika tanyoe mendapatkan nikmat yang Allah berikan kepada ureuëng khusus, tanyoe harus merasa bersyukur, ternyata tanyoe termasuk ureuëng nyang geupiléh lé Allah. Nyang meunyoe lagée nyan cara tapandang, insya Allah tanyoe bisa bersyukur ateueh nikmat yang Allah berikan. Hana pernah merasa diri tanyoe han sép harta, hana pernah merasa diri tanyoe han sép rezeki. Inoe neukalon ureuëng nyang buka keudè 24 jeuem ngon ureuëng nyang geumeukat poh 5 ka geutôb. Ureuëng nyang poh 5 ka geutôb, sumbayang jamaah Maghrib geurumpok hadir, majlis iéleumé geurumpok ikot, majlis zikir sigoe-goe geurumpok ikot. Ureuëng nyang buka keudè 24 jeuem atau katakanlah ék poh 12 malam, majlis jak beuet han geurumpok ikot, silaturahmi jak samadiyah gampông han geurumpok jak, kana alasan meukat. Watée tapeuteupat meurumpok laba watée akhé thon sadum. Memang hi nyoe le ureuëng jéh, 100 juta laba, ureuëng nyoe 40. Tapi le 100 juta laba, habéh lam hawa, hana meuho. Ureuëng nyang meurumpok laba 40 juta, péng nyan teupakai bak teumpat nyang manfaat. Geurumpok sumbang keu masjid, geurumpok pakék untuk ibadat, geurumpok untuk keu aneuk yatim. Lé ureuëng nyang 100 juta laba, habéh lawa hana meuho. Ka habéh bak jalan. Bloe Honda meuhai keu aneuk, dua uroe pakék ka rubah. Honda anco, aneuk anco. Jadi keupeue man harta le? Tapi ureuëng nyang meurumpok harta dit, aneuk saleh. Aneuk jak jok bak teumpat beuet. Péng nyan teumanfaat bak teumpat nyang berguna dan bermanfaat untuk akhirat. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara tapandang, insya Allah tanyoe hana pernah merasa kesal, hana pernah merasa Allah hana adé, hana pernah merasa Allah hana geubi rezeki keu geutanyoe. Maka rezeki nyoe bék taartikan lam bentuk materi mantong. Rezeki adalah Aneuk saleh juga rezeki, ilmu manfaat juga rezeki, kesempatan untuk melakukan ibadat juga rezeki. Jadi le that-that watée geutafsir rezeki dalam kitab-kitab. Dan beuneuteupeu lom salah saboh penyebab Allah permudah rezeki, sering memerintah keluarga melakukan salat. Nyoe uroe nyoe le ureuëng syik watée jeumot droe seumayang droe tok aneuk hana teungoh bakat. Watée jeumot droe ikot majlis ileumé droe tok aneuk hana teungoh bakat. Lôn na lôn kalon kadang-kadang geuteubiet dari rumoh geuniek jak beuet u meunasah, aneuk iduek bak keudè kupi, ikeue gobnyan watée geulewat ngon honda, han geuteupeue ajak. Nyoe salah saboh penyebab terhalang rezeki. Teudali lam hadis Nabi neukheun, "Mur ya Aba Hurairah ahlaka bis salah, fa innallaha ya'tika birizqi min haitsu la tahtasib." Perintah hai Abu Hurairah, keluarga gata melaksanakan salat, maka Allah geubri rezeki keu gata bak teumpat nyang hana tasangka-sangka. Ternyata penyebab mudah rezeki adalah mengajak keluarga untuk beribadat. Jadi bék maté-matéan nyoe tamita rezeki lam lampôh lam glé, keluarga, aneuk, peurumoh hantom pernah taajak beribadat. Nyan salah saboh penyebab tanyoe hana mudah rezeki. Karena uroe nyoe tanyoe pikiran paneuk, taanggap rezeki nyan bak meukat, taanggap rezeki nyan bak meuneuheun, taanggap rezeki nyan bak meuglé. Padahai dum ureuëng nyang hana sebab untuk meumudah rezeki, malah le rezeki ureuëng nyan. Neukalon ureuëng saleh-saleh dum, geumeublang hana, geumeuglé hana. Gob nyang meublang, gob nyang meuglé, gobnyan pajoh hase. Ureuëng meublang, ureuëng meuneuheun, geumeukaôi, ka meurumpok jatah nyan, hana meuneuheun. Ka le lagée nyan takalon dum. Hai abu-abu geutanyoe takalon, para abu geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe ka hana meuneuheun. Tapi ureuëng laén nyang meuneuheun, meukaôi keu gobnyan. Nyan rezeki nyang geutanggong lé Allah. Allah geutanggong rezeki keu ureuëng beuet. Allah geutanggong rezeki keu ureuëng na ileumé. Allah geutanggong rezeki nyang mengajak keluarga untuk ibadat dan berbuat kebaikan. Ha, mudah-mudahan nyan mantong tentang paparan masalah rezeki.